Piniciti ni pha ingkora troxiar ni rong ni hangkar bilo Charli Asong pen non hejong inut lo thanbang kanya tok biachor Moriam Rongpipi aphan dokmukak officer incharge nilumoni malakar ketheng pen hospital palerok aphuthak KSSI hemalong phirang kyame kepha Laso Alam aphuthak non malom Penang an hamphan asong lapen lo Charli Asong atum pen ningkangsam se lapen kachekroi dunde chepaklang pon bomlo labangso alam kecheng lake kedamtang arni langlokso angkang Arlo keparlo pon arehm.e school along inut lo thanbang moheswar kalita ingbo beaprang kanya tok beabang phone ke kola joinesi police atumabang suspect tap suspect pruamat kanya tok bilapen achor aphan jail bank choklo Sidame dokmukak osi nilumoni malakar abang law and order aron karkan pen ladies police atumaphan patheng thesi alang methang amat thorplut se ketheng ajok Moriam Rongpipi aphan pathor un eset an ketheng ajok pini arni Dipu Medical College and Hospital alongsi se chelang ponang koklo Lasikar bilo Charli Asong General Secretary Budho Terang AGs Raju ingtilapen Aria sang huatumpen dokmukak osi nilumoni malakar aphan suspend nangjilapen Higher Authority Inquiry nangji pusi alang lituma hinpen kemang chepaklang pon Sidame nulitum karbilo Charli Asong asahem no welcome lasipini nang litum han laso press meet nang pha nang ko ke lapuhen lo je kedamtang 30 August 2022 langlokso English LP school lo thanbang moneswar kalita alangli kusorni asai kachekroi phan dam bom pen pinier ni anta long leder Laso Alam kedamtang kon arni pen sidame law and order tum ribom sidame alang litum kelong leder ajoini inut bahini tumhan ka suspect pen ajoini koladak arar tumhan ka pasung lasi kula solong school thanra pet alo thanbang kania tokbi puachor alang li phansitame ahemasor pupen pupine ka suspect dopen alang li phansitame thana anwan dasi kania tokbi achor Moriam Rongpipi alang li phan dokmukak police station ausi malakar nilumoni malakar alangli inut soarlo aphan ke direct ke alangli sopinso police tumange apang areng pa kolongli pula dak Arlo constable tumdoi Arlo police tumdoi pula tum si og ba ajat sitame areng pa poi pusame Arlo tum a police tum si orloin stame hula sorni nilumoni malakar bang aning phesi alang methang thur phlusi saripen kesap amilumbong akeng long bethe pangniune pathurune parjabune puanse ketheng lasi nilitum karbilo Charli Asong ahin pen alang li phan inquiry nei lapen high authority tum inquiry pen alang li phan suspension pinangji lapen alang li arengeso non ko ane sekechelang ning am sitame alang li tum seda chelang nangji lapen alang litum kitin thap kedau thap pupen la som torture che de nangji kitin thap ke ka suspect pen ko anma karjuning interrogation nangji khula solong ne litum thang puduna thaibe stame inut sorlo han alangli hin pen thurham ben areng pa phoge ne litum condemn lo dokmoka police oc aphan karbilo Charli Asong sahem long nilum case song pen press meet ka phapna long media court pe dona court ruiglo lasila lom monili prangjong nilitum secretary alangli tarang sa hokan je pon alangli pon kado yalam ta hoklo lasi hala solong nilitum karbilo Charli Asong ben da ningduglo ala puson lo thanbang padak langlokso long ari English MLP school hala bangso kalita langli lo thanbang kedamtang 30 August mate kalau bangso tel thong ke bagos la bangso ninkan hona so arni pen info chop non puta kelong le rek mate ka vidat la bang nil tum menda ning duglo
sita hala solong isi nilitum ben kar bilo Charli Asong pen kuthor nilitum isi ningkangsam setu alam chepaklang kang tumai lapulo hala dak kanya tok bi dak kar bilang les lothan bang lapen hada arehm hodak sila tak sai charabdun kasi alang litum bahini aphan lapuson dokmukak police officer lapen ko hodak samyalangso outpost hodak incharge atum stame alang litum minim thangnat ang thek abi pin pen thangnat approve mate thangnat ang thek teklo pin men lapuson an kachene kaholo bang gani litum kar bilo Charli Asong pen mangke ining samse ate alang litum han kangsai lapuson je interrogation amen pen bate karju pater to amen pen lapuson alang litum han laan kachene ke bang gani litum ning dog de pen halaso pen hadangarong arara to phan stami lapuson thangnat ang thega be pen thangnat akoi kitin thap pen rong ara tum hanala lapuson ajo phule pen chenglo kido pas padu sojo hala bang tan nilut mkroi kre kasela solang nil tum kar bilo Charli Asong hin pen kachunuri kang tung ala pulo high 30 tum han dak SP DC DIG alang litum hasen tum chunuri si alang litum la bahini officer tum han prapjin ben suspend napu bisinil tum kar bilo Charli Asong hin pen ake sia demand no bisinil tum pachino nale tum mathengno turti pen thangna saida ding de bom lang na pen halaputa kachene ka holorat atum maneng tom telang tin nilutum lake ke banjilangani nilutum kaprek tangra asai bang nilutum chesong nangkop bisinil kar bilo Charli Asong hin pen apachini ben arehm.e phoge nilitum condemn lo dokmuka police OC aphan lasi nilitum kangbochok atichar hansidame nilitum henben sidame long serak nangji pusen nilitum da dabilo lapen madule claim sidame laso tichar han kilo seragi aphan nilitum henben chunin rilo lapen keranjilangani holadak arara tumhan kitin thapen suspect pen arehm huga paso sedeji phansi nilitum kar bilo Charli Asong henben chunin rilo